Daw'r darlleniad o lythyr y Paul at y Rhufeiniaid pennod 8. Yn awr, felly, nid yw'r rhai sydd yng Nghrist Iesu dan gollfarn o unrhyw fath. Oherwydd yng Nghrist Iesu y mae cyfraith yr ysbryd sy'n rhoi bywyd wedi dyryddhau o afael cyfraith pechod a marwolaeth. Yr hyn oedd y tu hwnt i allu'r gyfraith yn ei gwendid dan gyfyngiadau'r cnawd y mae Duw wedi ei gyflawni. Wrth anfon ei fab ei hun mewn ffurf debyg i'n cnawd pechadurus ni i ddelio a phechod. Mae wedi collfarnu pechod yn y cnawd. Gwnaeth hyn mwyn i ofynion cyfiawn y gyfraith gael ei cyflawni ynom ni sy'n byw, nid ar wastad y cnawd, ond ar wastad yr ysbryd. Oherwydd y sawl sydd ei bodolaeth ar wastad y cnawd, ar bethau'r cnawd y mae ei bryd. Ond y sawl sydd ar wastad yr ysbryd, ar bethau'r ysbryd y mae ei bryd. Yn wir y mae bod a'n bryd ar y cnawd yn farwolaeth, ond y mae bod a'n bryd ar yr ysbryd yn fywyd a heddwch. Oherwydd y mae bod a'n bryd ar y cnawd yn elyniaeth tuag at Dduw. Nid yw hynny ac ni all fod yn ddarostyngiad i gyfraith Dduw. Ni all y sawl sy'n byw ym myd y cnawd foddhau Dduw. Ond nid ym myd y cnawd yr ydych wi, ond yn yr ysbryd, gan fod ysbryd Dduw yn cartrefu ynoch wi. Pwy bynnag sydd heb ysbryd Crist, nid eiddo Crist ydyw. Ond os yw Crist ynoch wi, y mae'r corff yn farw o achos pechod, ond y mae'r ysbryd yn fywyd i chwi o achos eich cyfiawnhad. Os yw ysbryd yr hwn a gyfododd Iesu oddi wrth y meirw yn cartrefu ynoch wi, bydd yr hwn a gyfododd Grist oddi wrth y meirw yn rhoi bywyd newydd hefyd i'ch cyrff marwol chwi trwy ei ysbryd sy'n ymgartrefu ynoch chi. A bydde dy diolch i'r arglwydd am ei air i ni y bore yma. Amen. Gawn ni gydweddio. O Dduw ein tad, tron atat ti a funud hon. Gyflwyno i ti y bobl hynny, yr ydyn ni newydd i cofio. Nid yn bod ni yn ei adnabod wrth gwrs, ond wedi clywed am yr hyn aeth ymlaen, blynyddoedd maith yn ôl bellach. Ond mae yna bobl o hyd sydd dal yn fyw ac yn cofio be ddigwyddodd. A da ni'n cyflwyno i ti yr holl deuluoedd gafodd ei effeithio yn ystod yr amser ofnadwy yma. Ac da ni'r dyddiau hyn yn rhyfeddu sut yr oedd pobl yn gallu trin i gilydd. Ond wrth gwrs, da ni'n sylweddoli o pethau ddigon tebyg o hyd mewn rhai rhannau o'n byd ni. Lle dydy bywyd ddim yn golygu rhyw lawer, a bod yna rhyw gasineb a chreulondeb yn dal i berthyn ac yn rhan o'r natur ddynol bron. A da ni'n gofyn i ti o Dduw i ddod â pobl at ei gilydd. A hynny drwy ni gofio am yr hyn a wnaethos ti drosom ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Dy fod ti di anfon dy fab i'n byd ni, mwyn iddo yntau
gymryd yn pechodau ni I gyd arno ef ei hun. A hynny mwyn dangos dy gariad mawr di tuag atom ni. A da ni yn diolch am y cariad hwnnw. Y cariad sydd yn gallu cynnal o dan amgylchiadau anodd. A da ni'n diolch bod ni heddiw yn cael cofio bod Iesu dal yn fyw, yn dal I alw ar bobl heddiw. A dyma ni yma'r bore yma, yn rhan fechan o dy eglwys di y dyddiau hyn, sydd yn ceisio gwneud gwahaniaeth yn y byd sydd ohoni. Ond da ni yn gweld mwy a mwy o bobl yn troi cefn arna ti. Pobl yn mynd I ffordd I hunain. Ac wrach bod angen I rywbeth arbennig ddigwydd eto. Da ni'n deud yn aml iawn tyrd ysbryd glân i'n clonau ni. Ac wrach mae rhywbeth felly sydd isio ni weld yn digwydd eto. Mae'r bobl hynny sydd yn cofio y diwygiad yn ôl dechrau'r ganrif diwethaf I gyd wedi mynd bellach siŵr o fod. Ond llawer ohono ni wedi clywed am gan y neiniau anteidiau y bosib am yr hyn oedd yn digwydd adeg ynny. Wrach bod eisiau rhywbeth tebyg heddiw. Ond fod ti wrach yn gweithredu mewn ffordd gwahanol. Felly dyrod arweiniad o ddew I arweinwyr yr eglwys y dyddiau hyn. Ac wrach, mae arweiniad i'r gwahanol grefyddau sydd yna yn y byd, fel yn bod ni'n gallu cyd-fyw a chydweithio hefo'n gilydd. Yn gallu rhoi yn gwahaniaethau heibio a dod I garu'n gilydd fel brodyr a chwiorydd. Da ni yn diolch I ti am dy gynhaliaeth o ddydd I ddydd. Ni'n diolch am dy fendithion di I ni. Da ni'n diolch am bod ni'n byw mewn gwlad lle mae yna ddigon ar yn cyfer ni. Ond eto, mae yna bobl yn dioddef hyd yn oed yn gwlad ni. Bobl heb fwyd. Bobl yn byw dan amgylchiadau dychrynllyd iawn. Da ni'n gweld y lluniau ar y teledu. Y plant a phobl ifanc yn dioddef, yn gorfforol ac yn feddyliol. A da ni yn gofyn I ti o ddew eto, I helpu'r bobl yma sydd yn gallu gwneud gwahaniaeth. Ac yn diolch I ti am y rhai sydd yn rhoi o'i hunain I helpu eraill yn y gwahanol feysydd sydd ar gael y dyddiau hyn. Felly o ddew ein tad, da ni'n gofyn I ti fod efo dy bobl yn ystod y dydd, fydd yn dod at ei gilydd fel da ni wedi wneud y bore yma. Dod at ei gilydd I daddoli di a I dy gydnabod di fel ein harglwydd a'n Duw. A da ni'n gofyn am dy fendith di ar yr oedfa newydd hon ac ar oedfaon o dydd I ddeud y gwir. Bydd di'n agos atom ni. Bydd efo'r bobl hynny, da ni'n gwybod amdanyn nhw sydd ddim gystal I iechyd y dyddiau hyn. Aelodau o'n teulu ni, yn gyfeillion I ni, yn gymdogion I ni. Bydd efo'r sawl sydd yn pryderu ac yn ofni be ddaw y fory. A bydd efo'r teuluoedd rheini sydd wedi gweld colli anweiliaid yn ddiweddar. Bydd di'n agos at bob un o ddew sydd yn galaru ac yn hiraethu. Ti yn gallu llanw'r gwacter mewn ffordd ryfeddol iawn. Da ni'n gofyn I ti faddau ni, yn beie I gyd, ac yn gofyn I ti'n derbyn ni o'r newydd.
Mae bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ein hanwyl waredwr, Iesu Grist. Amen. Mae'r testun y bore yma'n dod o epistol cyntaf Ioan, y 5 bennod ac adnod 12. Y sawl y mae'r mab ganddo, y mae'r bywyd ganddo. Y sawl nad yw mab Duw ganddo, nid yw'r bywyd ganddo. Cynta Ioan 5:12. Mae pobl wastad wedi dynwared y ffordd dwi'n siarad. Enwedig Saeson neu hwyl bron am ymhenni. Y ffordd dwi'n deud rhai geiriau. Ges dwi lawr yma, dach chi'n beth sy'n bygio fi? Fi'n deud y gair bygio. You're Welsh. A fyddai'n deud, yes, so are you. Yes, but you're Welsh. Hirt, de. Yr unig beth wahanol ydy wrach bod yn acen ni yn wahanol. Dwi hyd yn oed, pan o'n i'n byw i fyny yn y gogledd, un yn gŵr yn deithau. And of course, you're from the south. Wel, Mary Elin. A sgyn nhw'n syniad rhai pobl na gwes. A fyddai'n yn hoffi bobl hefyd sy'n deud, OK, boio. Cysylltu hwnna, bobl y de ma'n o fwy na'r gogledd, da i ddeud y gwir. Achos dwi rioed ydi deud boio, dwi'n yn credu. Beth bynnag. Wedyn mae gennych chi'r Gwyddelod yn does, sy'n adnabyddus am ddweud pethau to be sure, dwi'n yn gwybod sydd fedra i'n wneud acenion eraill. Pobl yn rhyw dybio, mae fel hyn yr ydan ni. Rhyw ddarlun o honno ni. O beth am Gristnogaeth? Lle rydyn ni fel Cristnogion? Pa ddarlun yr ydyn ni yn ei roi? Wrach y mod i medru bod yn destun sport os liciwch chi'n y ffordd dwi'n siarad. Ond sut darlun dwi'n rhoi fel Cristion? Ydyn ni'n Gristnogion go iawn? Dyna di'r cwestiwn hefyd. Dyma i ni chydig o help gan un o ffrindiau pennaf Iesu Grist. Gwrandewch ar beth sydd gan Ioan i'w ddweud yn yr epistol yma. Os ydym yn derbyn tystiolaeth pobl feidrol, y mae tystiolaeth Duw yn fwy. A hon yw tystiolaeth Duw ei fod wedi tystio am ei fab. Mae gan y sawl sy'n credu y mab Duw y dystiolaeth ynddo'i hun. Y mae'r sawl nad yw'n credu Duw yn ei wneud ef yn gelwyddog. Am nad yw wedi credu'r dystiolaeth y mae Duw wedi ei rhoi. A hon yw'r dystiolaeth, bod Duw wedi rhoi i ni fywyd ragwyddol, ac y mae'r bywyd hwn yn ei fab. Y sawl y mae'r mab ganddo, adnod y testun y mae'r bywyd ganddo. Y sawl nad yw mab Duw ganddo, nid yw'r bywyd ganddo. Yr wyf yn ysgrifennu'r pethau hyn ato chwi, yr rhai sydd yn credu yn enw mab Duw, mwyn i chi wybod bod gennych fywyd tragwyddol. Darech chi adael un henediriaeth allan. Dwi wedi bod mewn 4 henediriaeth fel gweinidog. Nes i weinidog yn Sir Fôn. Ar ôl 5 saint, symud i Sir Fôn nes i ardal Llanallgo, byw yn Moelfre, ardal hyfryd dros ben. A tra ni'n weinidog yn fan honno, un o'n aelodau ffyddlona fi oedd yr actores Ellen Roger Jones. A oedd hi'n hynod o ffyddlon i bob dim ac yn wraig hynod sa'n mynd i hynny. Dwi'n wedi clywed am neb arall yn cael tacsi i ddod i'r Seat er enghraifft oherwydd bod ei char wedi torri lawr. Chymod math yna beth.
oedd hi'n meddwl, a dwi'n cofio tro arall, mynd o Seat, oedd hi'n methu dall be oedd y mater efo'r car, oedd hi bod yn dreifio'r car efo flat tyre ers wsnose. Ond dyna ni. Ele Roger, gwraig arbennig iawn, ond dyma'n deitha i ar derfyn Seat neu oedfa. Ac oedd hi'n dod atau ac yn deud gwahanol bethau. A dyma'n deud, oedd hi bod yn mynd i capel ar hyd i Hoes. Oedd hi prodi mab gweinidog cynta Llanallgo, fel o'n digwydd bod. A dyma'n deitha i, dwi'm yn siŵr ydw i'n Gristion, meddai, wedi fy achub, ac felly ddim yn siŵr oedd hi'n mynd i'r nefoedd. Fe fuodd hi fyw tan oedd hi yn 90au, o'n i wedi gadael, pan fuodd hi farw. Ond pan da chi wedi byw yr holl flynyddoedd yna, dydw i ddim yn cofio be oedd yn ymateb i, achos o machgen i oedd hi'n galw fi, ynde, oedd hi bod yn prif athrawes ar ysgol Llariad am gyfnod byr pan gynnar ni'n prifathro, dyna ni'n nabod i ers blynyddoedd maith. Ac wrth gwrs, dydy rhywun fatha hi ddim ar ei phen ei hun yn meddwl fel hyn. Mae gan bob un ohono ni, dwi'n siŵr, ein hamhuon. Sut felly cawn ni yr ateb? Wel, mae'r ateb i'w gael yn dod un o'r adnodau wnes i darllen ychydig eiliadau bron yn ôl. Gai dynnu'ch sylwch chi at rai bethau. Yn gyntaf, mae bywyd tragwyddol o dduw ac nid o unrhyw beth ond heiddo ni. A hon yw'r dystiolaeth bod Duw wedi rhoi i ni fywyd tragwyddol. Felly, rhodd ydy bywyd tragwyddol. Nid rhywbeth sydd rhaid i ni ei ennill. A fe glywn yn aml yn gnawn, a dwi defnyddio'r geiriau fy hun, dwi'n gwneud fy ngorau. A dwi'n cofio bleuno'r adre yn Capel Llariad y deitha i, gwneud y orau. Ac felly mae hi de. Ac eraill yn deud, wel, dwi wedi gwneud hyn a hyn, dwi'n gwneud y peth yma. Dwi wedi clywed ambell i flaenor yn dweud, wel, dwi wedi bod yn flaenor ers 40 years. Fel tasa hwnnw rhyw ticket to heaven. Wel, dydi o ddim, da chdi. Braint fyswn i'n dybio ydy cael eich ethol yn flaenor gan eich cyd aelodau, ond dydi o ddim yn automatic pass na chdi i'r nefoedd. Pan oeddwn i yn fy ngwaith bob dydd os liciwch chi, doeddwn i yn un oedd yn gwisgo coler gron o hyd, oedd un oedd yn coleg, well mi byd wedi dweud hynny. Ydy sŵn bore yma o Peredur yn deithau do na'n sŵn bore yma? Wys na man o wys? O, na ni. Beth bynnag. Cofio, doeddwn i'm yn gwisgo'r coler gron, dim ond ar adegau arbennig i ddeud y gwir. Un ohonyn nhw oedd i fynd i'r ysbyty, wrth gwrs, cofio cerdded yn Bangor, di bod yn ysbyty Gwynedd. A roedd un yn dod, morning father, oedd i'n meddwl, mam. Ond dyna ni, oedd o'n neud gwahaniaeth chwal, doedd? Oherwydd o gynnau'r goler gron amdanau. Fys o'n wedi cymryd sylw o'na i fel arall, as e. A mae gwisgo goler gron yn gyfrifoldeb. Mae'n symbol o be roeddwn ni yn ei gredu ac yn dal, i gredu ac yn sefyll drosto. Ond ydy bod yn weinidog ac yn gwisgo coler gron, ddim yn allwedd i agor drws i'r nefoedd, na chdi. Iesu sy'n dod â bywyd tragwyddol i ni, ac mae'r bywyd hwn yn ei fab. Cofio'r athro mathemateg, dwi wedi bod yn mynd yn ôl flynyddoedd, fel mae rhywun yn mynd yn hun wrach. Bulldog oedd yn un i alw fo'n yr athro mathemateg, Mr Davies. Ar ddiwedd un wers,
Mynd â ni nôl, dwi'n mynd â ni chi nôl i 1965. A'r FA Cup Final. Chi'n cofio bod yn yr FA Cup Final? 1965. Leeds and Liverpool. A Lerpwl yn curo, os dwi'n cofio'n iawn. Ac yr athro yn mynd o 1-1 ohono ni, ar ddiwedd y wers o hyn, wan. Oedden ni'n meddwl oedd wedi chwarae ore yn y gêm. Wel, doeddwn ni ddim yn fan mawr o bêl-droed. I ddeud y gwir, y tîm oedd ni yn ei gefnogi oedd Everton, beth bynnag, a dyna dwi wedi drio i gefnogi ar hyd y blynyddoedd. Ond chi'n gwybod be? I mi, y chwaraewr gorau, oedd y sub. Y sub ddoth arno, y substitute. Ac os dwi'n cofio'n iawn, strong oedd enw, dwi'n gwybod be arall, strong. Rhywbeth yn deithio bod gen fo wall coch. Gynnau wall coch ystalwm. Beth bynnag. A dyma fi'n deud, strong, sir. Wel, ar ei neb arall ddeud strong. Dwi'n cofio bod yn chwarae Lerpwl ar y pryd. Ond y sub, i hwnnw dwi'n dod. Y sub yn dod ar y cae yn lle rhywun arall. Cymryd lle rhywun ynddo. A felly roedd marwolaeth Iesu Grist hefyd. Marw yn yn lle ni. Marw mwyn i ni gael byw. Fel dwedodd Iesu, ymhen ychydig amser, ni bydd y byd yn fy ngweld i ddim mwy, ond byddwch chwi'n fy ngweld fy mod yn fyw. A byw fyddwch chwithau hefyd. Felly mae bywyd rhagwyddol yn dod i ni trwy farwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Yn ail, daw bywyd gyda Iesu Grist. Yr hwn y mae'r mab ganddo, y mae'r bywyd ganddo. Wel, be am dan o'n ni? Fe ddwedodd John Wesley fel hyn. Only the power that's made the world can make a Christian. Os ydy Iesu yn bywyd, yn ansicr, fe allwn ni alw yn hunain yn Gristnogion. A bod yn falch o gael gwneud hynny. Ond wrth gwrs, mae'n rhaid i'n bywyd ni hefyd adlewyrchu'r ffaith yna. Fel y dywed yr ysgrythur, wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy, mae'n hawdd meddwl yn bod yn Gristnogion yn fan hyn. Dydy yn y lle hwn, ond fydd ein gweithredoedd ni yn dangos hynny yfory. Wrach daw rhywun ar yn gofyn ni, sut da ni'n ymateb? Gall rhywun yn gwylltio ni, sut da ni'n ymateb? Gall rhywun fod yn gas hefo ni, sut da ni'n ymateb? Cofiwn mai llys genhadon Grist yda ni. A bywyd gyda Iesu. Wrth gwrs, os ydy'r rhan gyntaf yr adnod yma, adnod y testun yn wir, mae'r ail ran yr un mor wir yn dydy. Yr hwn nad yw mab Duw ganddo, nid yw'r bywyd ganddo. Fe ddywed Dr. James Kennedy, the reason so many people today do not know whether they are on their way to heaven is that they are not on their way to heaven.
Gan i'n meddwl o hwnna'n sobri fi pan nes i ddarllen hwnna. Gwelly bob un ohono ni ystyried geiriau James Kennedy yn ddifrifol iawn. Wedyn yn drydydd, os ydym ni yn trystio Iesu Grist, yna fe fyddwn ni yn siŵr. Yr wyf yn ysgrifennu'r pethau hyn ato chi, yr rhai sydd yn credu yn enw mab Duw, mwyn i chi wybod bod gennych fywyd tragwyddol. Fe ddywed Paul yn ei lythyr at y Rhufeiniaid, y mae'r ysbryd ei hun yn cyd-ystiolaethu a'n hysbryd ni, ein bod yn blant i Dduw. Os ydy'r sicrwydd yna gyda ni, yna fe allwn ni fyw ein bywyd yn llawn ac yn y modd gobeithio fydd yn bodloni'r arglwydd. Fe ddywed Robert Murray McShane, pregethwr mawr o'r Alban, mewn llythyr atgyfaill iddo fo. I seem to know Jesus Christ better than any of my earthly relatives. Dyna dim profiad ni? Dwi'm yn gwybod. Dwi'n hynna o 6 o blant. Dwi'n meddwl yn aml. A'r lleill o 1 i 1 wedi peidio bod yn aelod mewn unrhyw gapel. Wel, ar wahân, colli'r chwaer iengau, i ddeud y gwir, wedi marw ers 2 blynyddoedd, o hi dal yn aelod. Mae mor dda da ni yn adnabod Iesu Grist y bed. Yda ni yn trystio fo ddigon, fel y gallwn ddweud i ti, dymunwn fyw o Iesu da. Os ydy bobl am ein dynwared, yna byddwn nhw'n hapus o hynny, gan ein bod yn gwneud yn gorau i ddangos Iesu Grist. Mwyn ei enw. Amen. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.